Ini nga mag-asawa. Tinidor, Kutsara, Balita ngan Musika. Adi it aton balita hini nga aton pagkatarangka hiton Tinidor, Kutsara, Balita ngan Musika. Adi it maupay nga balita, kay nakapanuyusoy kita kanina ngadi ha merkado publiko hiton Tacloban, ngan baga naginpalarang kita nga aton ginkahibalag hin baga diri sukat akalain, siring pa hiton Tagalog. Nakada mismo nagsusupervise ha merkado, naglilibot-libot hi Market Superintendent Ricardo Ugardo, Iki Ugardo. Dati ini nga kapitan dinhi ha Barangay 39 hiton Calvary Hill. San-o hiya nagin market superintendent. Maupay nga udto o maupay nga takna hiton aton mga taga Barangay 39, Calvary Hill, ngan it aton mga taga merkado. Aton napamakianhan hin mga bagay-bagay may kalabutan hiton merkado. Ngan damo ito niya iginsumat ha aton dida nga mga development hiton merkado publiko hiton Tacloban. Luyo hiton dida nga mga building nga duduha, may-ada didto bakante nga lote nga gintinak-upan hadto. Yana, ginsisiminto na. Kanina naabtan pa naton ito nga nagbubuhos, ha, nagbubuhos na han siminto. Nakadto ngani an mga taga City Engineer's Office, nagtitesting hira, ginkikita nira kon tama an timplada han buhos. Yan, makikita niyo niyan. Adto hira didto kanina nga nagbubuhos kay ito da nga area, parkingan na iton. Kon baga may mga mamimerkado nga may-ada mga sarakyan, parkingan iton dida nga luyo. Sigurado kita hini. May-ada naman hini dida, sigurado kita hini, pag naparkingan na iton dida, may-ada na naman ito dida mapwesto, magpapakatag-iya na naman iton parking lot. Ha? Ano? Purustahi kita. Pag ito nga parkingan dida, mahuman na ito dida, maparkingan na ito, may mga tag-iya na hiton dida nga di namamayad hin buwis. An mga parking boy intawon nga baga amo it ira income iton pagpaparada, sigurado kita may-ada it magtatag-iya diretso, may-ada it mga sinyas boys, parking boys. It diri la maupay danay hini nga mga parking boys, kay baga damo na ngani iton kolekta, may-ada ngani naparada bisan kinukurian, naglilingkod la, gintikinitaan la. It iba ha, diri ito ngatanan, diri ngatanan. It iba naman, kumbaga, sinadiyos gud ira pagserbisyo, ginsisinyasan nira iton pagpaparada ngan hin pagpagawas. An iba nga mga sarasalbahe, ha, naparada ngani dida iton tiparada, ginkikinitaan la, ginkikinitaan la it iba, labi na kon nag-iinihap na iton iya halin. Bantay ka. Kon tigawas na kay listo, nadalagan diretso, baga sero sinyas, sero sinyas, katapos diretso baga napalad hit kamot, nasapit hit may driver side, nga sige iton baga sinyas nga, "Atras! Atras! Atras! Abante, abante! Tadunga, tadunga!" Kay para hadudulhan intawon hiton 5, 10, 20, kumbaga, burubuotan it nahatag, ayawat na la makabulig-bulig ha ira. Pero baga it iba liwat, nalabyaw la it nahatag, ha? Hatag-hatagi gad man, kay maupay naman gad la ito kon nagpipinan-ragbihon la, nagpipinan-migpakit. Marangal na trabaho, pagpaparada ngan pagpagawas hin sarakyan, dagitaya gad man. Alagad man nga it iba liwat, mag-upay pa gud sarakyan, linalaktan la. Di ka, di gintatagan. So, may-ada dida parkingan na ha luyo hiton nga fruit building, ha, harani hiton fish section, may-ada parkingan, ginbuhusan kanina. Agi daw, kay na kay mapaso-paso, kanina ngani, tak dughan ngani, regular pat kuba-kuba, ha? Bagi nito ni Ronian, baga bagtik na dida, nga bag-o ginbuhos kanina, antero temprano pa pagkadto naton, ha? So, amo iton, ginkamawra naton hi Market Superintendent Ogardo, ngan, adi man, bisan kita mismo, baga masayod it iya ginsumat, it iya mga balita, adi man, pamatian naton, ngan pamati kita hiton mga pahayag, an amon pamakiana kanina kan Market Superintendent Ricardo Ogardo. Adi man. Ngadto kita ha fish section. Ha fish section, magkakaada gihapon hin repair. Mahuman la iton aton trading post, kay an aton trading post, ginliliwanan yana an roofing gihapon. Aada man, si ongoing man it repair hit aton trading post. Kahuman hito nira dida, mabalhin nira ngadi ha fish section. An aton pagtatrabahoon ha fish section, bubuongon tanan an mga lamisa hito dida, iibahon na an setup. Oo, naka-tiles gihapon. Tapos an aton flooring, igta-tiles gihapon ito dida. Tapos may-ada liwat kita, diretsyon ta na ini, ha. May-ada kita liwat didi yana ongoing concreting han aton parking space didi ha luyo. An gintatawag nga tak-op. Inin, asya ito yana iton kabutang dida naton. Madali na mahuman iton aton kuan, aton parking space. Tapos, masunod liwat an aton kuan. Ini na, ini nga dalan dinhi. O, reblocking. Tikang didto ha may Fishport, kay makikita niyo higlarom na iton buho. By April, matitikangan na ini siguro, mahuman la didi ha may kuan, fish section liwat. Inin, aydon ini, kutob ito didto hiton luyo hiton McDo. Iton aton karsada. Kaparte hadto nga nasunog naton nga building didi ha North Wing. Oo. Inin, yana an aton mga magtirinda nga apektado hito didto. Manonotice niyo, ani ito hira yana ini nga temporary stalls naton dinhi. Oo. Paluyo ini, Quezon Boulevard ngan hin Tarsila. Tarsila. Oo. So, amo ito yana, ani hira, nagpapadayon ini hira dinhi. Naghuhulat ito hira kun ano iton matatabo hiton kuan, hiton. So, aadi ini yana an aton mga apektado han sunog nga aton mga magtirinda, aadi ito hira yana ha aton dalan mismo. Makikita ini niyo. Baga, nakikita naton nga baga malipayon man gihapon ini hira yana hit ira kabutang, bisan la sugad, ngan siring pa man nira baga nakakahalin-halin pa hira yana nga mga panahon. Actually, iton aton nasunog nga building, waiting ito yana an aton city government tikang han insurance. Insurance an ginhuhulat hito, pero siguro ko pag-abot hiton kanan insurance nga claim, dadalion gud ito pagtrabaho hito dida kay kinahanglan ini hira nga anhi dinhi nga temporary stalls, maibalik ito hira ngadto hito nga lugar. Kay congested na kita, labi na kay two-way traffic kita dinhi. So, kinahanglan gud mahibalik na ini hira. Ginhihingita ito yana hiton city government nga maayad ini ha kadagmitan nga panahon, ini nga nasunog nga building. Oo, yan, oo. Okay, damo nga salamat hadto nga aton paghimangraw kan, nakasiring na ako punong barangay. Kay dati gud ini nga kapitan, ha, ay market superintendent na yana, market superintendent Iki Ugardo. Amo tiya ito palayaw, nickname niya, ha, agnay, kumbaga, ha aton nga Waray-Waray. It iya ngaran, Ricardo B. Ugardo. An iya mas kilala nga ngaran ha iya, nga iya gud ito baga tinindugan tikang katikang nga agnay, Iki, Iki Ugardo. Amo ito aton aktibo nga market superintendent hiton Tacloban nga personal mismo naglilibot-libot bisan mapaso-paso, di nag-inukoy didi ha opisina, nalusad, nalibot, nakikihimangraw hiton mga magtirinda nga it iya usa nga ginsasabay pirmi, ayaw naton baga pag-agrabyuha it mamaralit, ayaw naton pag-abusar it presyo hiton yana nga aton inaabat, labi na nga may-ada kita inaabat nga kakurian yana dara hiton paghitaas hiton balor, ha, hiton petrolyo, hiton mga gasolina, diesel, kun ano dida, dara hiton kasugaran yana didto ha Middle East. Ayaw kuno niyo pag-abusari, ha, kay masama yan sa kalusugan. Amo ito an aton laktod nga pakighibalag yana nga adlaw kan Market Superintendent Iki Ugardo ha Tacloban City Supermarket.